Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 8 kaji 1 hte 2. Ya anhte tsun dan ai lam ni a ga madung chyawm gaw, da ndai rai nga ai. Shing re ai hkinjawng agyi wa gaw, anhte lu ga ai. Shi gaw sumsing lamu na daru magam a tingnyang hkra maga de wa dung nga nna, chyoi pra ai arai ni hte masha e n gap ai, dai Madu she gap tawn da ai, nawku sum majing hte seng ai amu gun hpai ai wa tai nga ai. Hkristu hta tsawra ai hkawp jinban yawng, ngwipyaw chyeju wunli hte tsup nga malit ga. Dinghta hkinjawng hpe sha yu, sumsing hkinjawng hpe n mu ai ni gaw, jep ai tara npu kaw taw nga nna, hkrang sumraw shingnip shingna hpe lai, sumsing hkinjawng jet hpe lu ai ni gaw, chyeju tara hta sak hkrung hkawm sa nga sai. AD 100 ten hta, sumsing mungga gaw shinggyim hkum shan dagraw la, Nazaret wa Yesu ngu ai mying hte, mungkan a sinpraw ka-ang daw kaw aten 3 ning chyen daram la nna, deng 200 grup yin hkawm sa ai hte, matsaw ningsang hpan ningsang a mungga nli ni hpe gat hkai da sai. Shi a hpang hkan sape ni hta na, Petru gaw tinang baw sang myu sha ni a sasana sara madung tai wa nna, Pawlu chyawm gaw tara maigan ni hpe madung tawn sasana galaw ai kasa kaba tai wa sai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 1 kaji 11 kaw yu ai shaloi e, Nazaret wa Yesu du sa wa ai hpe shi baw sang myu sha ni n hkap la ma ai. Israela Hebre masha ni gaw Madu Yesu hpe myihtoi kasa langai zawn sha hkap la ai hte, Meshiya majing rai n shangai shi ai nga nna, ya du hkra naw la nga ma ai. Hebre masha ni a Sanhedrin tara rapdaw kaw na masha asak jeyang na ahkang, Roma mung-up ni dawm da ai majaw, Yesu hpe gade n ju tim shanhte n mai jeyang ai shaloi, Roma ni a masa tara hte mahkai na hku, mung gumlang mara, masha woi kasu kanawng mara, masa woi kabrawng ai mara ga baw hte tara jawat nna, Madu Yesu hpe jeyang sai. Madu Yesu gaw si hkam nna bai hkrung rawt ai hpang, 40 ya hta lamu de lung wa ai. Lamu de lung mat wa ai hpang nhtoi 50 ya ngu na, Pentekoti nhtoi hta Chyoi pra ai Wenyi hpe shayu dat ya ai kaw nna gaw, tara maigan ni mung, Hebre masha ni mung, Hkristu hpe kamsham nawku wa ai ni, lani hte lani law htam wa ai hpe, Hebre masha ni grai hkam yak ai, grai n ju n tawng ai, grai n yu ra ai hte, anhte gaw hkinjawng lu ai, masat nhtoi poi ladaw ni lu ai, nawku sum mung lu ai re, hkinjawng pyi n lu ai nanhte ni, Karai Kasang kaw gara hku sit shang na, nga nna, Hkristan hpung masha ni hpe tsun ginhka, mara tam zingri zingrat lam ni galaw wa sai. Shing rai zingri zingrat hkrum sha ai majaw, shara shagu de hprawng yen chyam bra mat wa ai ni hpe shadaw shangang ya wa ai gaw, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika lahta e anhte hti mat wa ai laika rai nga ai. Ndai Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika gaw, Madu Yesu gaw Mawshe hta grau kaba ai kasa myihtoi, Arun hta grau kaba ai hkinjawng, Abela hta grau ai hkungga nawng jau ai wa re. Nawku sum majing mung masha ta hte galaw ai n re, garai lajang da ai kaw she re. Israela ni a hkinjawng, nawku sum ni gaw shingnip shingna hkrang sumraw sha re, ngu ai ni hpe mahtai jaw ya ai. Dai hpe, Hebre daw ba 8 kaji 5 kaw mu lu mai nga ai re. Hkawp jinban yawng hte e, dai ni anhte a mungdan hta, ana zinli a jahkrit shama ai, mung masa a shayak ai, hpyen masa a shachyat ai lam ni a majaw, myit daw myit hten nga ai kun, myit kaji garen yawn hkyen tsinyam nga ai kun, myit ningsin sin let shawng lam mahtai mat nga ga ai kun? Ndai prat a kamhpa shara hte htawm hpang prat a myit mada shara sumsing hkinjawng hpe lu da saga ai re majaw, nga ai shara kaw nna nga ai hte maren Madu Yesu a mying nsang hte sumsing kawa a hpung shingkang lahpyen hta shingbyi nga ga law. ngu nna e mungga hte garan kajan n-gun jaw ai re. Na la hkam la nga hkum ngau langai hkrai hpe Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw grau nna dam lahta ai hku jahkawn jahkrang shagup shatsup let shaman ya nga u ga.